Ngidla ngokuthi umuntu wesifazane uyi-generator. I-generator isikhathi esiningi ihlala emnyango, ishiswe lilanga, inethwe zimvula, kodwa into eqhubeka la endlini iqhubeka ngenxa ye-generator esemnyango. Isikhathi esiningi asiwuboni umsebenzi we-generator isaphila. Sincoma ugesi osikhanisela kahle, sincoma i-organ esidansisa kahle, kanti zonke lezi zinto ziqhubeka ngenxa ye-generator esemnyango. Ngithe isikhathi esiningi umsebenzi we-generator awubonakali saphila, ubonakala mhla wacisha, ngoba once kwathula i-generator uyacisha ugesi, iyathula i-organ, ngoba zonke lezi zinto beqhubeka ngenxa ye-generator. Ubona abantu sebephuma beyolunguza ukuthi konakeleni kwi-generator, ngoba izinto azisaqhubeki la endlini. Ingakho ngeke ngithi generator khipha amandla, noma uyanconywa noma unconywa, noma uyabongwa noma ubongwa, khipha amandla, ngoba ngenzeka ukuthi umsebenzi wakho uyobonakala mhla wacisha. Mina ngiyaye ngithi umama okholwayo akufanele akholwe ngomlomo, kodwa impilo yakhe kufanele iveze uKristu. Uma ungumama, umntwana wakho wentombazane angakhombi umama waka next door, angakhonzi umama osenkonzweni njenge role model yempilo yakhe, akakhombe wena. Hayi, angizwa uthi noma ufundanga usayina ngesithupha, umntwana wakho ufunda ko-model C, kodwa athi akekho ofana nomama wami, she's my role model, ngoba awugcini ngokuyikhuluma kodwa uyayiphila. Ngoba kuthiwe entweni esiyikhulumayo umntwana uthatha 70%, kodwa entweni ozenza, I mean ozikhulumayo, uthatha only 30%, kodwa entweni oyiphilayo uthatha 70%. Akufanele lapha ekameleni lomntwana wakho kugcwala iy'thombe zabanye abantu besifazane, abantu besilisa abangagqokanga, ngoba uchaza ukuthi labo bangama-role model ami. Kuyezwakala? Odongeni akube khona isithombe sakho, "My mother is my role model." Kuyezwakala? Mina ngiyaye ngithi kufanele umama ayiphile lento, noma umyeni akasindiswanga kuwe, uthi angiyifuni lento yakho, kodwa uma esemsebenzini uthi mina ngiyathandazelwa, owami unkosikazi uyathandaza. Uthi noma uyaphuma uya enkonzweni, akulunguze ngefastela athi hamba manzi yami uyolanda iy'nkuni zokuvuthisa lo muzi. Ungathi uma ucela ukuya enkonzweni athi ubaba angithi nizophuza ukubuya, ngoba uthi thanks for going. Uyakholwa umama enkonzweni ingelosi engenamaphiko, kodwa ekhaya hayi, angizwa. Hayi phela umuntu wesifazane uyakwazi ukushintsha amagiya, uma eseya enkonzweni afakele okuya enkonzweni, kodwa uma esekhaya kube sengathi umuntu ongakaza alinuka igazi likaJesu. Ngisho mina omama abathandazayo, abavuthayo enkonzweni, abehlisa izulu enkonzweni, kodwa ekhaya uJesu akabonakali, ngoba noma usena baba washona, noma ubaba wahamba, usele nabantwana, kodwa uma ukhuluma nomntwana ezokubhodla indoda la kuwe, ngoba kukhona into oyembathayo uma uright noThixo. Hayi, angizwa bomama, lento bomama iyaphilwa. Umama ahambe noThixo kwenzeka izinto. Uthi uma uqhamuka emsebenzini bekhuluma indaba zabo zokukhohlakala, ubezwe bethi ayasithuleni nakho sekuqhamuka umfundisi. Kuyezwakala? Ungabizwa ngomakhelwane kuthiwa mbizeni naye ukhulumile, ubizwe sekuphakanyiswa ingubo kwenziwe nje, kuthiwa libizeni ikholwa belikhona kade kuhletshwa. Kuyezwakala? Sithi ngomama. Okuzothi omakhelwane sebexakekile, kuthiwa nibizeni uMamDlamini, uyena ozoletha impendulo. Kuyezwakala? Size Somandla. Generator, khipha amandla. Uma uhambe eqala emhlabeni, lithi uma lehla ibhokisi lakho, asho umyeni athi le nkosikazi ayingikweleti, yenzile inkonzo. Basho abantwana besele ngenhla kade bengamfuni uJesu wakho, kodwa bathi simbonile uNkulunkulu kama. Besho generator usucishile. Angithi umama i-main switch ekhaya, uma kuyi-main switch kuba mnyama, ugesi ukhona, kodwa once i-main switch iyavuka, ziyalunga izinto. Angithi kwalento yokuthi ungumuntu wesifazane udalwe ekugcineni, uNkulunkulu wayedecorate ngawe. Uyacabanga ukuthi ngabe njani emhlabeni ukuba ukho? Angithi uma uthunga i-wedding gown, uyithunga uyiqede, bese kuthi ekugcineni usuyifaka amatshoko, uyihlobisa. Kuyezwakala? Nathi uNkulunkulu wayithunga le ngubo engumhlaba, waqeda, kwathi ekugcineni waseyahlobisa. Ama-pearls iwona enyusa ivalue yengubo. Angithi ingakho kuthiwa ufumene umfazi ufumene into enhle, uzuzile ifavor from the Lord. Hallelujah! So ke entweni enhle kulindeleke ukuthi kuphume izinto ezinjani? Ezinhle. Hayi, angizwa. Angithi kukhulunywa ngo-mother city, power of influence, ngo-mother church, power of influence. Noma ugcwalisa ama-forms, what is your mother tongue? Power of influence. Do know ukuthi ubaba uMahlaba uma ngabe kuthi uyabathanda abantu, kodwa mina angibathandi, abangeni. Kodwa uma ngathi umyeni wami akabathanda abantu, bathandwa yimi, bayangena. Power of influence. Noma ubaba wekhaya angathi khululekani, nizizwe nisekhaya, ngeke ukhululeke ungakamboni umama. Kuyezwakala? Ngoba phela uyena osenza sibe sekhaya. Angithi noma singena emzini wakho, awusho ukuthi feel at house, uthi feel at home, ngoba noma sesingenile endlini, kodwa sifuna ukungena ekhaya. Kuyezwakala? Angithi obaba bangama-house builders, thina singama-home makers. Umuntu mele eNatal ethi ngikhumbule ekhaya, wena ungaze ucabanga ukuthi mansion, kanti ifulelwe ngoplastic, kodwa phakathi koplastic kukhona ikhaya. Mhlawumbe umsebenzi wakho umlalise emahhotela, kodwa la ehhotela alikho ikhaya, koplastic kukhona ikhaya, ngoba ikhaya i-atmosphere. Hayi, angizwa. Noma umama ngagrilla inyama, kodwa ubaba ngeke azayi-enjoye uma ngabe umoya kamama ungekho right. Uthe yidla kube sengathi ugwinya amatshe. Kuyezwakala? Kodwa unganginikeza uphuthu necabbage, unginikeze itiye elingenabisi, kodwa ngili-enjoye ngize ngicela usamo, ngoba umoya kamama uright. Ngisho ingane yakho noma ingaba nama-friends, uthola ukuthi kubo kalama-friends ayo ba-well to do, kodwa ithi sifike khona ithi la ekhaya banayo yonke into, ekhaya sinalutho, kodwa kukhona into abashoda ngayo esinayo ekhaya. Kuyezwakala? Ubumnandi bekhaya. Ingane ithi uma iphuma esikoleni i-enjoy, ithi ngekhaya, ngoba i-atmosphere. Kodwa abantu abazosizakala, But people will benefit. abantu abazokhuluma iqiniso, And those will be honest. ukuthi noma abazalwane bangibona ngi-right, Even if the Christians see me, I'm all right in front kodwa of them. mina ngiyazazi But deep down inside, I know ukuthi ngilimele. that I'm wounded. Ayikho. Ayikho into ebuhlungu, bazalwane, There's nothing painful, brethren. Ukuthi kunabantu esicabanga ukuthi sobafica ezulwini, There are people we think we'll find in heaven, kodwa ngeke size sibafike, but we'll never find them. Ngoba baqhubeke nempi They continue with the battle, noma sebelimele. Even when they are wounded. Lalela, mzalwane wami. Listen, my fellow brethren. Usathana akanendaba nesiqalo nesiphetho sakho, The devil does not care about how you started, kodwa into ayifunayo, but what he's aiming for, into alwa nayo, what he's fighting against, isiphetho sakho. Is your ending and your finishing. Izwi likaThixo Word of God. Lithi ababusisiweyo Blessed are those abafele enkosini, that die in the Lord, hayi abafele esontweni, that die in the church, hayi abafele ey'khundleni, that die in ngoba position. Kuyenzeka ube sesikhundleni And be in a position. Kanti ezulwini But in awaziwa. heaven you are not known. Kuyenzeka ube sesontweni But you are in church. Kanti ezulwini In heaven you awaziwa. are not known. Kodwa abantu People ababusisiweyo who are blessed, abafele enkosini, those who die in the Lord, ungalinyazwa yigift yakho, and let your gift hurt you. Uqhubeke ngegift Continue with your gift. Kanti uyazi ukuthi usulimele. Now you are wounded. Lalela, mzalwane. Listen, my brethren. Ungabi yibhodi Don't be a board ekhomba indlela yeJoburg pointing away to Joburg. Kanti lona ibhodi alisoze laya But the eJoburg. Board will never reach Joburg. Hayi, angizwa. Hear me, it's a missed call. Iyadliwa iclub yasekhaya Our club is being beaten always ngenxa yabantu abadlala sebelimele. Because of people who play while wounded. Ebandleni lakho, In your church, noma bekwazi ukuthi udla isono, even if they know that you engage in sin, kodwa ngenxa yegift but yakho because of your gift, bathi qhubeka wenza they inkonzo, continue to lead us. Kanti ngaleyo ndlela Let the children continue. Uvulela amadimoni. You're opening a camp for demons. Lalelani, bazalwane. Listen, brethren, Igift ayichazi ukuthi ungubani. The gift does not explain who you are. Igift ichaza into oyenzayo. It explains what you do. Job Kuyenzeka description. Igift yakho ibe anointed Your gift can be anointed. Kanti wena awukho anointed. When you are not anointed, Hayi, angizwa. you can hear me. Ngisho uJesu, bazalwane, Jesus, brethren, akabuzanga abafundi never asked his disciples ukuthi abantu bathi ngenzani, that what do people say I kodwa do? Uthe abantu bathi ngingubani. But he said, "What do people say I am?" Ngoba into ebalulekile What is important yinto yiyo is what you are. Ngaphezu kwento oyenzayo. Above what you do. Hayi, angizwa. Can you hear me? Ngoba uzosithatha usifake ezulwini You can take us to heaven, kanti wena uye but ezulwini. You are not going to heaven yourself. Uhlabelele And sing. Esho uThixo God comes down. Kanti awazani nalo Thixo You are mehlisayo. not the God that you bring. Haleluya. Jesus. Oh, yes. Hey, Jesus. Glory to Jesus. Hallelujah. Uma kudlalwa, bazalwane, While the match is progressing, kuyenzeka ureferee it may happen the referee akhiphele uyellow card, bring you a warning yellow card. Uthi be careful. Qaphela. Kodwa uma But if uqhubeka wenza ama-mistakes, you continue with your same mistakes, uzokhishela u-red card. You'll get a red card. And into ebuhlungu, And what's painful, uma usuze wakhishela u-red card, when you receive a red card, ushodisa iclub. The club will Hayi, stop playing. angizwa. You can hear me. Oh, Jesus. Ayikho into ebuhlungu, bazalwane, There's nothing painful, brethren. singcwaba umzalwane, You bury a Christian, sithi singcwaba umzalwane, saying we're burying a Christian. Kanti singcwaba umuntu obesekhishela u-red card. We are burying somebody who received a red card. Kodwa siyabonga ebusuku Praise God tonight. Ukuthi kunabantu namhlanje There are people tonight abazobuyela endaweni yabo that will go back to their nezinto position. zabo ebeyintshontshiwe All their things that were stolen zizobuyela kubo, will be restored. Ngoba as long usaphila, As long as you live, akakapheli ngawe. It's not over with you. Noma usathane angakushaya ngo-two The feet devil can trip you athi kuphelile ngempilo and yakho, say it's finished with your life. yisulele phansi. Yes, you are down. Uthi lalela, sathane, Listen, devil. Noma lungileyo ngawa, Even if I can elaborate, kodwa uzovuka seven I times. Will rise. Even As long isaphila, As long I'm it's still alive. Not yet over. Akakapheli. Hallelujah. Jesus. Thixo, buyisa into yami. Lord, restore. Yake Belongs to me. yahlula iBafana Bafana. Yes, Bafana Bafana is losing. Iyayidlala nenye izwe lase-Afrika. Playing with another country from Africa. Uma ku-interviewa uPhil Masinga, When Phil Masinga has been interviewed, uthi uPhil Masinga, "Bengilimele edolweni." Phil Masinga said, "I had a knee injury." Kodwa udoctor weclub But the club doctor wathi, "Ngiyaqualify ukudlala." said, "I qualified to play Kanti anyway." mina ngiyazizwa ukuthi ngilimele. I could feel that I'm injured Ngenxa yokuthi udoctor because the doctor of the club uthi ngiyaqualifya. says I qualify. Ngaqhubeka ngadlala. I continue to play Kanti anyway. ngizodlisa iclub. I'll cause my club defeat. Hayi, angizwa. Hear me? Noma ibandla lakho, Even if your church noma umfundisi wakho and your pastor angathi uyaqualifya, say you qualify, ungaqhubeki. continue. Kanti uyazazi ukuthi And ulimele. you know you are wounded. Funa sibone uSamson, ngifuna sibone I uSamson want us to observe Samson as an example njengesibonelo yomuntu owadlala kanti ulimele, of a person who continued to play while wounded, umuntu owaqhubeka nempi continued with the battle, kanti ulimele. And yet he's wounded. Nawe uyazazi ukuthi ulimele, You know that you are wounded, kodwa uyaqhubeka. But you continue to play. Leli gama elithi Samson This name or this word Samson, lisho a little sun, lisho ilanga elincane, ngoba uJesu ilanga elikhulu. Because Jesus is the great sun. Kuyenzeka ngenkathi ilanga liphuma, It does happen when the sun rises. Liphume lisemandleni. It rises in the fullness of its power and glory. Kuthi emini And during the day, lisithwe ngamafu. In the afternoon, it's covered by the cloud. Ungacabanga ukuthi alikho, You may think it's not there, kanti lisithwe ngamafu. Covered only by clouds. Kuzothi uma seliyoshona, When it's about to set, liphume ngamandla. Come out in its glory and power Kanti again. liphuma ngamandla nje, It's coming out in power. seliyosithela. It's saying goodbye, it is setting. Kwabanjalo nakuSamson. That's how it was with Samson. Ngenkathi uSamson ezalwa, At the time when Samson was born, ilanga laliphuma ngamandla. The sun was shining in the fullness of its glory. Ngenkathi uSamson ebackslide, When Samson backslid, ilanga lalisithwa ngamafu. The sun was covered by clouds. Ngenkathi ebuyele endaweni yakhe, The time when he went back to his position, ilanga laliphuma The ngamandla. Sun shone in its full glory. Kanti liphuma ngamandla seliyosithela. Coming in its power is setting. Ngoba abantu ababulala uSamson esefa Because people say Samson killed when he died baba baningi kunabantu ababulala are more than those he killed esaphila. When he was alive. Lalela. Listen to me. NoJesu wabanjalo. That's how with Jesus it was. Ngenkathi efa, The time when he died, wawungacabanga ukuthi kuyaphela, you think it's over. Kanti ilanga liphuma ngamandla. The sun shines in power. Liphuma ngamandla seliyosithela. Shines in power when it's setting. Idamage uJesu ayenza esihogweni, The damage Jesus did in hell, idamage ayenza the damage that he caused ngenkathi egebisa ikhanda. When he was bending his head. Ngidla ngokusho, bazalwane, I always say, brethren, ukuthi ngenkathi uJesu athi kuphelile, at a time when Jesus said it's finished, wawungacabanga ukuthi amazwi okunqotshwa, you can think of the words of defeat kanti kwakungamazwi okunqoba. Are the words of victory. Ngoba wayesho la mazwi, He was saying these words. Unyawo lwakhe libeka phezu kwekhanda likaSathane. His feet was on the devil's head. Wayethi, "Kuphelile ngawe, It Sathane. was it is finished with the Kuphelile devil. ngawe, madimoni." Finished with you. Haleluya! Lalelani, bazalwane, noma lento singayithatha kancane, kodwa ipromotion ayikho kubantu abakuthandayo, iseyitheni zakho. Hayi, angizwa. Siyambonga uSathane owavuma ukusetshenziswa kuze inkosi yami yesiphambanweni. Yingakho namhlanje igama lakhe seliphakanyiswa kunamagama wonke, ngoba kwasetshenziswa uSathane kuze uJesu ayesiphambanweni, kuze igama lakhe liphakame kunamagama wonke. Lalelani, uJesu akabulawanga, kodwa uthe, "Ngizobeka ukuphila kwami phansi ukuze ngibuye ngikuthabathe." Hayi, angizwa. Uyabonga, ngenkathi uJesu esesiphambanweni, hey my God, wayethi wanguweza phela. Wayengazi uSathane ukuthi uyasetshenziswa. Ngenkathi uJesu egebisa ikhanda ethi kuphelile, wawungacabanga ukuthi amazwi okunqotshwa, kanti kwakungamazwi okunqoba, ngoba wayesho lamazwi unyawo lwakhe elibeke phezu kwekhanda likaSathane, ethi, "It's over with you, Satan. Kuphelile ngawe madimoni, kuphelile ngawe zifo, kuphelile ngawe inkinga." Uyakhumbula ngenkathi isosha limshaya ngenkalvasi kuxebuka inyama, limshaya ngenkalvasi kuxebuka inyama, lalifana nomuntu ekha isihlabathi esilayishe truckini, ekha isihlabathi esilayishe truckini. For 3 days esengcwabeni wayengalovanga, kodwa wayebhizi ethulula njengetruck. Yingakho umevuka uthi, "Ungesabi Johani, ingonyama yomndeni kaJuda inqobile. Ngingowayefile, sengophila kuze kube phakade. Esandleni sami ngiphethe ihluthulelo zokufa nelabafileyo." Haleluya! UJesu wayeyi-understanda ukuthi abantu abephethe ipromotion, abantu abangise esiphambanweni. Ngenkathi kuza uJudas Iscariot, uthi uJesu kuJudas, uthi, "Mngane, uyayikhaphela indodana yomuntu?" Usho esitheni sakhe uthi friend, ngoba uJesu interpreta ukuthi nango zane promotion yami. Hayi, angizwa, kodwa umethi ngimele ukuye eJerusalem, angizokhashela uphetho omthandayo. Uthi, "Inkosi, ungayi lapho." Uthi uJesu, "Suka Sathane phambi kwami, ngoba uvimba ipromotion yami." Hayi, angizwa bazalwane. Ngeke umenze lutho umuntu obamba iposition. Hayi, angizwa. Angithi uDavide uthi, "Noma ngihambe esigodini sethunzi lokufa," glory to Jesus, "though I walk through the valley of shadows and death." Akasho ukuthi though I walk to or into, uthi though I walk through. Ngamanye amazwi, angipheleli la, ipassage. Kuyezwakala? Uma ngifuna ukuya lapha kuba Mahlaba, it's a must ukuthi ngidlule ngakule pulpit. Angiye pulpit, ngiya kuba Mahlaba, kodwa kufanele ngidlule la. Kuyezwakala? Othanda ukuhleka angahleka ebona usahambe passage, ngoba i-passage is not your destiny, kodwa uyadlula. Hayi, angizwa. Yingakho umuntu understand izinto zikaThixo, hey my God, kuvuka ingoma esesigodini sethu silokufa, ngoba ume khona yena, ngoba noma ungaba sezulwini, uma kulelo zulu khona uSathane, liyajika libe isihogo, kanti noma ungaba sesogweni, uma khona uJesu, liyajika libe yizulu. Into ekhulumayo ukuthi uhamba nobani. Kuyezwakala? And uNkulunkulu kathule, kanti usadraw iattention yabantu ukuthi ngisho ifamily yakini ihleke, abathanda ukukhuluma abakhulume, bathupha uNkulunkulu wakho, kanti babona usadlule passage. Haleluya! Akuhlalwe passage, kuyadlulwa. Hayi, angizwa. Ngamanye amazwi, angipheleli la, glory to Jesus, ngiyadlula. Bazokubuza ankokozela uSathane. Angithi wena uthe 2008 unyaka wakho, kodwa uyaphela unyaka, buka izinto azikulungele. Lalela Sathane, I don't care ukuthi kusele inyanga engaki, kusele amasonto amangaki, kuphela insuku engaki. Haleluya! Ngoba kuyena iminyaka ezinkulungwane iyalingana nosuku olulodwa. Glory to Jesus! Ngoba ipromotion ayivele empumalanga, ayivele enyakatho, ayivele eningizimu, kodwa iqhamuka direct from the Lord. Angithi wena waprofetha phezu kwempilo wakho, wathi you are a millionaire, kodwa buka namhlanje uzodlelwa ngisho imoto. Ngisese passage, I'm going through. Angithi wena waprofetha phezu kwempilo yakho, wathi you are a mighty woman of God, you are a mighty man of God, kodwa buka inyama yakhe yakwehlula. I'm going through. Angithi waprofetha wathi umntwana wakho umprofethi wensuku zokugcina, kodwa buka usejele. I don't care, engikwaziyo I'm going through. Hallelujah. Angithi wena waprofetha phezu kwebandla wathi kuzosindiswa imphefumulo as never before, kodwa bayawa abantu ngendlela ongazange uzuyibone. I don't care, I'm going through. Ngifuna ukukutshela namhlanje ukuthi ungavumi uSathana ankonkozele, akhumbuze izolo lakho, akhumbuze ukwehluleka kwakho. Uma ekhumbuza ngezolo lakho, nawe mkonkozele, umkhumbuze ngefuture yakhe. Haleluya. Lalela, awusiyo lento uSathana athi uyiyo, abantu abathi uyiyo, isimo esithi uyiyo, ocabanga ukuthi uyiyo, kodwa uyilento uThixo athi uyiyo. Angikhathali Gideon noma ungabhula ukolweni ucashela izitha zakho, kodwa izulu uma likubingelela lizokubingelela ngento elikwazi uyiyo, elakwenza waba yiyo emaphakadeni. Hayi, angizwa. Noma ucashile, isenzo sakho siphambene nento waziwa ngaye ezulwini, kodwa kuzogcina lokhu uNkulunkulu akwenzile ngawe. My God, my God, my God. Ngoba kwi-vocabulary yasezulwini alaziwa igwala, kwaziwa amaqhawe. Ah, my God. Noma ungacasha Gideon, kodwa kucasha iqhawe elinamandla. Glory to Jesus. And akushiwo ukuthi linda kuzofika amandla, kuthiwa hamba ngalamandla onawo umsindisi uIsrael. Ngamanye amazwi, la kuwe kunamandla okushintsha isimo sempilo yakho, ukushintsha any situation. Ngithi ungatshelwa isimo ukuthi ungubani kala, ngoba kuyenzeka uthola ukuthi ongawazi uanyanisi, uma ebona amakhasi amboza uanyanisi angawulahla, ngoba amakhasi awadliwa, kodwa uanyanisi ophakathi uyadliwa. Ayangizwa? Noma Moses ungabaleka eGibhithe, waziwa njengombulali, kodwa phakathi kumbulali kukhona ideliverer. Ayangizwa? Noma Jacob ungaziwa njengoJacob, amakhasi lawo, kodwa uma uwahluba kukhona uIsrael. Phakathi kuAbraham kukhona uAbraham, phakathi kuSaul kukhona uPaul. Funa sithandaze. Rahabi, phakathi kuwe kukhona ukhokho kaJesu. My God. Lalela, iproblem yakho ucabanga ukuthi njengoba wakaDlamini uvela kaDlamini, kanti cha, awuveli kaDlamini. UDlamini amapayipi aye axhunywa kuze kuphume wena. Uma ngivula umpompi kuphuma amanzi, amanzi awaveli empompini, aphuma kwi-reservoir. Hayi, angizwa. Awuveli wena kwaNdlovu, awuveli kwaDlamini, awuveli kaMkhwanazi, amapayipi lawa axhunyiwe, kodwa wena uphuma kwi-reservoir enguThixo. Kuyezwakala? Kule nsuku bengikhuluma ngoRuth, ukuthi uRuth waye uMowabi. Uchazile ubaba Mahlaba ukuthi isizwe sakwaMowabi savela ngeincest, indodakazi lele nobaba wayo. Akwazi ukuthi uzothini lo mntwana kuLot, noma uzothi mkhulu ngoba uzalwa indodakazi, noma uzothi baba ngoba uzalwa nguye. Kuyezwakala? Number 2, uRuth ungumfelokazi. Number 3, she is no more a virgin. Number 4, uRuth asizwa ngabazali bakhe, kusho ukuthi ngamanye amazwi uyi no name brand. Number 5, njengoba eye Bethlehem Judah, uyi foreigner. Lezinto zazimvalele ukuthi ngeke uRuth uzube ilutho, kodwa uRuth wathi ukuthi background yami ithini ngeke ngisakushintsha, but I can change my future. Noma ngizalelwe kaMowabi, kodwa ngeke ngife nginguMowabi. Ngizofa ngiwumJuda. Hayi, aningizwa bazalwane. Ngisho mina umuntu ongelutho, i-background yakhe e-hopeless, kanti la kuye kufihlwe uprincess, kanti la kuye kufihlwe ukhokho kaJesu. I cannot come down. Lalela, ngesikhathi sendlala uAbraham wehla nonkosikazi wakhe. Glory to Jesus. Abantu namhlanje abanandaba ukuthi uThixo uthini, baconcerned ngokuthi abantu bathini. Kanti wena yenza into eyodwa, jabulisa uThixo, thembeka kuThixo, kuzozenzekela ukujabula kwabantu nokwethembeka ebantwini. Ameni. So ke uDelilah, bazalwane, wayengesiyona ingozi. Ingozi kwakuyilento ekuSamson efuna uDelilah, ngoba kushiwo ukuthi balekela uDelilah, kuthiwa balekela inkanuko, lento, this driving force ela kuwe emfunayo, ngoba noma ngaba khona uma udile nalento, kuzoba ngathi akekho khona. Ey, Nkosi yami, ngithe izwi lithi umuntu akangasheshe uma esemncane ngakakhulu kwenziwe njani ukubekwa izandla, ngoba niyambulala, ngeke aphinde atshelwe. Kuyezwakala bazalwane? Ngeke aphinde enze njani? Ngimthandile obekhuluma la ethi noma usuyi graduate, kodwa phuma la uyosubmit. Niyangizwa bazalwane? Ngoba kukhona, hey my God, into engeke ilunge, Joshua, ungasubmithanga phansi kwaMose. Niyangizwa bazalwane? Ngoba into ezokwenza ukwazi ukuvula iJordan ukusubmitha phansi komuntu ovula ulwandle olubovu. Khuluma into engafunwa ke kulesi sikhathi, ngoba umuntu once wathandazela isalukwazi esiphethwe yikhanda, ngeke aphinde atshelwe lutho. Kanti noma ungaba namandla, kodwa inwele ezimhlophe, inwele ezimhlophe ziyakhuluma. Glory to Jesus. Umuntu akathi evela ehlathini, niyangizwa bazalwane, sesidlela phezukwakhe useyitafula, kufanele angene lesihlahla singene kuphi? Emshinini, sixhozwe. Uyayizwa lonto? Kuphuma amaplangwe, bese kuyokwakhiwa ini? Itafula. It's a process. Manje umuntu engaxhozwanga, kuyezwakala abazalwane, ugawula lapha ehlathini, hey, isihlahla amagatsha athe sithi siyadlula, ayasikwebha, ayasidabulela. Ameni. Ngisho kwakhiwa ithempeli, isando sasikhala kuphi bazalwane? Enkwalini. Ngoba amatshe alungiswa kuphi? Enkwalini. Kufanele afike la esengena esekhozekile. Glory to Jesus. uNkulunkulu ke bazalwane uspenda isikhathi esiningi ekulungisa, kanti uzokusebenzisa for a short period of time. Ngisho uJesu uNkulunkulu, niyangizwa bazalwane, waspend isikhathi esiningi elungiswa, ngoba kuthiwa noma uNkulunkulu wafunda ukulalela, kanti uzomsebenzisa only 3.5 years. Who you are. Ubaluleke ngaphezu kuka what you do. Abaningi ke these days baphethwe i quick fix mentality. Amen. Lento kade ishiwo ubaba la ethi omunye nje ngonyaka wokuqala uzibona azi konke. Usebona nje echithelwa isikhathi lokhu ngihlaliswe phansi ngoba these days siphethwe i quick fix mentality. Ngoba zonke izinto these days ziyashesha. I generation e microwave. Amen. Or instant soup, instant coffee. Zonke izinto zenze njani? Ziyashesha. Kanti sometimes ukuba ne quick fix mentality means a short sighted desire for immediate results. It leads to use the quickest, cheapest, easiest way to accomplish anything. Niyangizwa bazalwane? Ngoba nakho ubaba uMlambo use la. Nami sengifuna ukuba kuphi la. Ngikhohle ukuthi kuze abe la udlule kuphi ama steps. Niyangizwa bazalwane? Kodwa mina bese lento hey ngibusekile lento ebishiwo ubhuti ukuthi nje umuntu ujaha ukuphatha i-briefcase ebhala upastor. Niyangizwa bazalwane? Ethi nje una 2 months usindisiwe ngenxa yokuthi uyafutha. Usebona kumlibazisa ukuhlaliswa phansi. Useyoqala isikorokorona yakhe enabantu abawu2. Usebizwa ngegama elingaka. Niyangizwa bazalwane? I-quick fix mentality. Yingakho ke abanye benza noma yini. Niyangizwa bazalwane? Kukhona nanezihlahla okuthiwa ziyathengwa ngeke ngisho ukuthi kuphi. Okuthiwa uyasitshala ngenkathi sikhula nebandla lakho likhula naso. Yini i quick fix mentality? Abantu abafuna uJehova abadlulise. Niyangizwa bazalwane? Ngoba noma ungangibona ngiku ground floor kodwa mina ngiya kuphi? Ku 10th floor. Angikwazi ukuvese ngifike ku 10th floor ngingaqalanga kuphi? Ku ground floor. Ohlekayo ngoba enga understand okwakhe ehlekiswa ukuthi ungibona ku ground floor, angipheleli ku ground floor, iyakhuphuka lento. Glory to Jesus, iyakhuphuka la ngiyakhona. Ngiyakuphi? Amen. Do you know ukuthi kunendawo uThixo akudlulisa kuzo kanti akakudluliseli wena, ukudlulisela abantu ozobasiza? Ngoba phela vese uJehova usuke njani eseqedile, ngoba akaqali ngomuntu engaqedanga ngayo. Ngoba uthi Jeremiah, ngakakubumbi ngakwazi, ungakaphuma ezalweni ngangingcwelisa. Already uphuma nje usuyini? Usumprofeti. So konga understand, hey my God, uma ekubona udlula endaweni ethize, udlula kanjani wena endaweni ethize? Hey, ngiye entweni eseyaqedwa. Angizwa, ngoba phela uNkulunkulu into ayenzayo akakubonisi lo zohamba khona, ukubonisa lo yakhona. Angithi kuthiwa Jeremiah ubonani? Uthi ngibona igatsha lom-almond. Akasho ukuthi ngibona isihlahla som-almond, akaboniswa the whole tree. Niyangizwa bazalwane? Uboniswa just igatsha, kodwa leli gatsha liphuma phi? Esihlahleni. So ke there's no need ukuthi uNkulunkulu akukhombise lozodlula khona, ngoba izinto ozohlangana nazo hey sezanqotshwa. Yingakho sihlabelela ingoma yokunqoba sisaye empini, ngoba ngisho into ezokuhlasela ngo-2012 isinqotshwe. uJesu ethi kuphelile esiphambanweni, uma unga-understand, wawungacabanga ukuthi amazwi okunqotshwa, kanti kwakungamazwi okunqoba, ngoba wayesho amazwi lawo washoyo, unyawo lwakhe libeke phezu kwekhanda likaSathane, ethi kuphelile ngawe Sathane, phelile ngawe madimoni, phelile ngawe zifo, phelile ngawe inkinga. Wena wawucabanga ukuthi uJesu uyafa, cha, kwakufiswa izinto. Sathane wayeshawa ngani? Nge-TKO. Glory to Jesus. Ah, Nkosi yami, size somandla. Ingakho ke abantu abaningi baze bazifunele indlela ezisheshayo ezizobenza babe phezulu, ngoba khona indlela zabantu, khona nendlela zikabani? ZikaNkuluNkulu. Indlela zabantu zithi focus on power, kodwa ezikaNkuluNkulu zithi focus on submission. Ezabantu zithi emphasize freedom, ezikaThixo zithi emphasize responsibility. Ezabantu zithi concern for gain, ezikaThixo zithi concern for giving. Ezabantu zithi desire immediate fulfillment, ezikaThixo zithi desire lasting achievement. Ezabantu zithi yearn for the praise of men, ezikaThixo zithi yearn for approval of God. Ezabantu zithi aspire to be served, kanti ezikaThixo zithi aspire to serve others. Ezabantu need to push, zithi you need to push ahead, kanti ezikaThixo zithi you need for patience. Ezabantu zithi long for self gratification, kanti ezikaThixo zithi long for self control. Ezabantu zithi strive to lead men, ezikaThixo zithi strive to follow God. Ezabantu zithi desire to compete, ezikaThixo zithi desire to cooperate. Sinabantu abebephathiswa izinto ezinkulu, kodwa i-character engenziwanga yabashaya, ngoba i-gift is very good ukukuphakamisa, ikubeke where only your character can keep you. Yingakho ke aba.